Díolfar osciún €300 milliún le tíornaí talún príomháideacha féin scéim íceachtaí Comh Tithíochta nó hap imlíana. In nirig fuair tíornaí talún sa tír seo €153 milliún féin scéim chun fása chur ar thithe agus ar ársáin dágcuid. A chá ceistena ordaithe ag an gcuiste chuntais feablí fé chigareacht na scéime sin agus an bhfuil an obair ásachain á déanamh mar is ceart. Tá ghearcéim lóistín ó cheann ceann na tíre agus é níos deachra ná hena riamh áit a gáil ar cíos. Go minic bíonn airgid mór á lorg ar lóistín atá banúsa goma nó atá faoi bhun chaighdeán a bheith ag súló. Dóir le chuiste am cúntas puiblí nó pac ní le ggóthain cigracht dá dhéanamh ar irgan a bhí príomháideacha a fuair íthechatí hap le haig feasúcháin. Gábhíle sa séideach ní ráisí denán ach séfingéad in na tithe sin scrúdú a dhéanamh ar séfingéad. So níl si denán a chuid dúlgas fin rochtaíocht a cólíú agus tá na dúlgas sin á háú acu. Ní ghlachan an Tithíochta leis an PAC faoi seo. Dearann siad go bhfuil cigareacht á dhéanamh ag na húdaráisí ó túla ach níl na measúnachtaí Cllr á chlárú leis an gcóras náisiúnta. Ach an bhfuil a bhallairt scéal le chlostáil i measc an phobail. Sa gaiileh dearann an cóirleoir Mairéad Farrell go bhfuil faibeadh maidir le chaighdeán mar achtála. Well, darlam hain níl an cigracht ag tóirliú a gceart, agus mar is cóir. Mar dúirt me tá ag déile le daine atá a cheapan goid ina gcónaí i lóisín tá faoi bhun chaighdeán, agus nach chud sásta. Tá aspa tithe agus árasáin le fáil ar chias sa gaiileh. Dearann ceann tálathe nar bhacha siad le héad riamh. Scór nó tíochdaí sa lá cuirtú átaí de cíos is fiáis ní thead ní ársan i héin bháin i héin faoi láir bhfuil so tá éileh just níor seán riomh hána bhfuil set. Deir cathaoirleach cuiste an cúntas puiblí Seán Fleming go bhfuil dúlgas ar údarás ó túla go nimfar cigracht ar irgan a bhí i bháltas íchechtaí hap laistigh de 8 bhí. Mairéad Farrell, Nuacht, Cllr, Galway. Tá bucha leile trímlíonna